A gubica kako stalno otvaram puknu u brzo. A ono mi makar ima gubica. Da si još tako. Slušaj ovo, Žana je ušla u 8 i rekla da je završavam nokte za 45 minuta. Ona je do 11 radila nokte na rukama pa na nogama. Znači nijedna druga osoba nije mogla zbog jedne radne nokte. Tako je. Od 8 do 11 na rukama, a rekla 40 minuta. Sve čujem me Bože. Znači, stvarno. Ništa su ljudi bezobrazni. Vi budite dobri ljudi. Još ja uzela, znaš, s Turpijom da sredim, da mislila sam bršće. Ali tad mi ušto tako. Ja pa tako se zapamtila da staj nego više ne pušta. Što ljudi? Ja sam trebala da mi stavi farba i da radim nokte. I on je opet. Meni su nokti bili bitni, on nije imala već urađene nokte. Meni su bili bitni, zato što sam pogricala sve. Ljudom. Užas. Bukvano, nemoš nokte. Ja sam u 15 do 11. Bilo u krevetu, Ana je došla nešto, ne znam, ne znam, okačavala, pa je tek trebalo. Znači, za tih od 8 do 12 je moglo par devojaka da uradim, ali samo je jedno uradim. I ne korišće, ne? A koliko je 1200? Korekto je 900 na dogradi, mislim novi nokti i šta već, 1200, na nogama 600. Kad ih radiš sam? Samo i 800 za nokte. Nekad bi mogla skupim do rođendana. Ja ću da radim sada nedelju, sledeću prva radim nokte, to sam već rekla i razumijeni sam. Za mleko, a ne za nokte. Čiva istina. Ne mogu do rođendana, brate. Kako ne možeš? No da će biti da...